Wel, helo bawb. Diwrnod 5. Diolch yn fawr iawn i chi os ych chi wedi wneud diwrnod 1, 2, 3 a 4 yn barod gyda fi. Diwrnod 5. Dyma ni wedi cyrraedd. Reit, bant â ni. Yn syth at y twymo te. Yn cofio bod yn osgo ni'n dda, bod yn ysgwyddo ni'n nôl, bod yn penoli wedi tycio yn danodd, bod cyhyrau yn canol ni, yn gwraidd ni, côr na, lan ac yn ôl, bod popeth yn ei le cyn i ni ddechrau. Reit, jyst yn ôl fel y pengliniau soft. Iawn? Oce. Cwn i off te, twymo'r pegyrnau, twymo'r gwaelod y coesau, twymo'r pengliniau, jyst yn cael popeth i symud nawr. Os ych chi wedi bod yn eistedd lawr, yn gwylio teledu, darllen, unrhyw beth chi wedi bod yn gwneud heddiw, gadw ni jyst ddechrau cynhesu'r corff. Yn un, 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Herad, nawr ni ddod â'n breichiau ni mewn, yr ysgwydden y gyd, cylchoedd mawr gyda'n breichiau ni tra'n symud yn traed ni o hyd. Dewch ar gyfyrnau yna mewn, wrists, gyfyrnau, yno, mlaen, ni. Ac yn ôl, eisiau hwnna heddiw. Yn ysgwyddo fi'n brifo. Ac ymlaen eto. Nawr, ni breichiau ni nôl ymlaen, creu bach o wynt. Y wind machine bach fel Beyoncé. Wedyn breichiau lan a lawr. Lan a lawr. Lan a lawr. Lan a lawr. Nes i'n gwasgu hwnna. Lan a lawr. Lan a lawr. Ochr i ochr. Ochr i ochr. Ochr i'r ochr. Ochr. A newn ni just... Fas ni'n neud melyn gwynt gyda nhw nawr. Jyst am funud, jyst i greu mwy o wynt. Oce. Fyna ni nawr. Newn ni siglo'n coesau ni? Ie. Siglo'n coesau ni. Pwyso'n erbyn rhywbeth, siglo'n coesau ni. Nôl ymlaen. Nôl ymlaen. Trio mestyn y cyhyrau yna. Nôl ymlaen. A wedyn troi'r ochr arall. Pwyso'n erbyn rhywbeth yn well. Neu os oes brwsh gyda chi'n handi, defnyddiwch brwsh yma. I bwyso'n erbyn hwnna. A wedyn allan i'r ochr. Si agor y coes yna lan. Sim eisiau mynd yn bell i ddechrau. Jyst i gael yr cyhyr neu i ddod i arfer gyda'r stretch. Wedyn gallwch chi agor lan. Alright, a wedyn na'n neud y ffordd hyn. Jyst i agor yna. Fel bod ni'n gweithio ar gyfeiriadau gwahanol y corff i gyd, fel bod y ddim i gyd yn digwydd fel hyn. Oce, nawr newn ni tra bod ni wedi gwneud hwnna te, newn ni agor gat efe. Oce, sgwydden ni nôl, ag 1, 2, 3, 4. Nawr newn ni ymestyn lan i'r canol, a pwyso i dde. Ymestyn canol ac i'r chwith. Canol, dde, canol, chwith. Canol, dde, canol, chwith. Dafach arall, canol, canol, chwith. Nawr newn ni ymestyn lan. Un fraich lan, wedyn mae'r goes chwith. Gan ni ddechrau to. Y fraich dde lan, a wedyn y goes chwith wedyn tu ôl i ni. A wedyn newid. Ni'n dod y pengliniau yn mor agos yn ni'n gallu at ei gilydd. A ni'n trio peidio pwyso ymlaen gormod tra ni'n neud e hefyd. Trio cadw'n osgo ni yn dda a'n cefna ni neutral tra ni'n neud hwnna. Nawr ni'n ddod y penelyn at y benglin, ni'n croesi corff. Iawn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nawr newn ni broga, sydd yn golygu, os chi'n cofio, estyn lan a wedyn lawr. Oce, felly bod eich traed chi ar led wedyn. Iawn? Pwyso lan a lawr. Lan a lawr. Lan a lawr. Lan a lawr. Nw'n 4 arall. Wi yn hoffi hwn. A mae hwn yn symudiad i'r corff i gyd. A mae hwn yn mynd i godi curiad y galon yna. Yn barod at yn ymarfer. Corff ni sydd yn dod nesaf. Felly ni ymestyn y cyhyr yma, achos ni'n dim dweud hwnna to. So, 1 goes ymlaen, 1 yn ôl. Ni'n pwyso mewn i'r goes flaen yna. I siap yma, a wedyn ni'n estyn y goes flaen yna. Sythu fa. Lawr â ni, ac estyn y goes flaen. 1 bach arall ar goes yma. Oce, cyn troi rownd. Stopio coesau, nawr goes chwith sydd gyda fi. Oce,
pwyso ymlaen, mewn i benglin. A neud yn siŵr bod y benglin mewn llinell gyda'n pigwr ni. Pwyso mewn i hwnna ac sythu. Iawn? Pwyso mewn eto a sythu. Pwyso mewn eto a sythu. A dyna ni wedi cwplo'r un. Nawr ni mwydyn. Dechrau gybreichu lan yr awyr. A wedyn, nawr ni, i'r planc ni, dod â'r goes dde at y llaw dde ac ymestyn. Troi'r dde. Edrych yn y llaw ni, fan yna, chwifo fe. Helo. Lawr ni. Nôl i'r planc. A lan ni. Breichu lan yr awyr. Nôl ni, ochr chwith tro hyn. Goes chwith at y llaw chwith. Ac ymestyn. Chwifio'ch dwylo chi. Helo. Yn ôl ni. Planc. Nôl. Un fach arall bob ochr. Lawr ni. Ok. A dyna bod curiad eich calon chi yn dechrau codi nawr. A nôl ni. Yn un olaf. Chwith. I chwith. Troi i chwith. Edrych ar y llaw na. Nôl ni. Un flanc ni. A nôl. Lan. Jyst wneud yn siŵr bod ni gyd yn hollol gynnes. Rwlio'r sgwydden yn ôl yn sgwelwch yn dda. A neidio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gret. Cymryd ddŵr te. Ydyn ni'n barod i fynd. Wy'n mynd i fynd yn gloi trwy'r rhain nawr. Cofiwch eich techneg chi. Cofiwch eich osgo chi. Byddwch yn ofalus. Tynwch eich cyhyrau chi mewn. Tynwch pan chi fod i ddefnyddio cyhyrau panôl. Defnyddiwch reina pan chi fod i ddefnyddio cyhyrau canol. Defnyddiwch reina. Ni'n mynd i fynd trwy'r rhain. Mae'r niferoedd yn uchel. Felly fi'n mynd i fynd yn gyflym iawn trwyddyn nhw. Ond heb be fi'n trwy gweud ydi, ond yn neud yn siŵr bod y techneg yn gywir gyda fi. Ni'n mynd i ddechrau gyda squat, 25 o'r ein heddiw. Ydyn ni'n barod. Ok, so mynd yma nôl. Sgwydden ni nôl. Pengliniau'n soft. Canol wedi tynnu mewn. A tynnu fan nôl. Ok, barod i fynd. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Edrych yn dda, gret. 4, 5, lawr â ni. 6, chest lan, pen ôl mas. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Go on, 13, 14, chest lan, 15, 16. Bron yna, 17, 18, lawr â ni, 19, 20, 21, 22, 23, 24, bron yna, go on, 25, ie, ardderchog. Dyna squats fi wedi gorffen. Ni wedi gwneud rhywun. Ok. Mynwch ddŵr, os chi angen dŵr. Cymwch hoi fach. Ni'n mynd i symud lawr i'r planc nawr. Ni'n mynd i 60 eiliad ar y planc. Dyma'r her ni nawr. Ni wedi bod yn adeiladu lan at y fa yn ystod y 5 ymarfer yma. Fi wedi rhoi i chi. Dyma'r hira fyddwn ni'n neud nawr, sy'n 60 eiliad. Right. So lawr ni'n safle planc ni. Erbyn hyn, dylwn ni gyd gwybod sut i'n neud planc. Chi'n gallu neud planc yn uchel. Ok. Gyda'ch ysgwyddach chi eich dwylo chi mewn llinell. Gyda'ch cefnau chi'n syth. Dim penol yn yr awyr, dim penol yn lawr. Neu chi'n gallu neud ar breichiau chi ar un theori hefyd. Ok. A bod ni'n cadw'r gwddwg na yn feddal. Dim tensiwn yn y gwddwg os ni'n gallu adala fel yna. Iawn te. Wi yn mynd i edrych ar fy nghlog. Lan â ni. Go! Tro checo'n osgo fi bod yna iawn, bod yna sgwydda fi yn nôl ac yn lawr y corff, bod fi wedi tynnu'r cyhyrau canol yn mewn, a bod fi'n anadlu drwyddi. Defnyddiwch cyhyrau canol chi i helpu gyda hyn. Mi'n checo'r cloc yn fyned. Bron yna hanner ffordd. Dyna ni. 30 eiliad wedi mynd. Cofiwch os di hwn yn mynd yn ormod. Cerwch fe. Lawr â chi, fe. Iawn? Mae'r ddau beth yn ddilys, maen nhw'n gweithio'r un cyhyrau. Ok. Check ar amser. 40. Drwyd fi, 47. O, na ni. Dim ond 10 eiliad sydd ar ôl. Barod? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, a stop. OK. Tra mae'n laf yn un, ni'n mynd i symud ymlaen i wneud y dringo mynydd, mountain climbers, sydd yn dechrau eto yn yr un safle, a wedyn mae'r ddangos i chi. Sgwydda nôl lawr, pen nôl lawr, 1, 2. OK. Jyst yn trio wneud yn siŵr bod yn osgo fi'n iawn tra fi'n edrych arno chi. Ddim eisiau brif anghefn i'n wneud rhain. Chi hefyd wrth gwrs, os chi'n moyn wneud yn galetach, chi'n gallu croesi'r corff. 1, 2, 1, 2. Lan i chi. Cofiwch yr ysgwydden yn ôl, fi'n gweld fy hunain yn symud ymlaen. Drewch osgoi hwnna. 40 o'r ein heddiw. Alright, achos mae'n ddiwrnod 5. Reit. Bant a ni te. Pawb yn ei safle dechreuol. Bant a ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Switchwch gwaith. Ewch dros y corff. 6, 7, 8, 9, 10, 30. Bron yna. Yn gyflym, yn gyflym, yn gyflym, yn gyflym. 40. O, da iawn. Os chi angen hoi fach ar ôl ni, ewch mewn i pose y plentyn, child's pose. Nawr ych chi. Ar eich cefnau. Ar eich cefnau? Ddim na. Ar eich ffrant. Dwi'n ar eich cefnau, reit? Mae'n helpu. Jyst i helpu gyda bob dim. Byddwn ni'n sefyll, pan chi'n barod, a byddwn ni'n neud 50 naid jack heddiw, achos ni wedi cyrraedd diwrnod 5. A fel un ni'n mynd i orffen, ynddo fe? OK. Mi'n gymryd dŵr, a wedyn dwi'n mynd i fynd i neidio. Unwaith eto, os ydych chi ddim awydd wneud hwnna heddiw, newch hwnna. OK. Dim ond bod popeth yn symud. O, reit te. Ydych chi'n barod? Ar ôl 3 te. 1, 2, 3, 50 ohonyn nhw. Ac ewch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 wedi mynd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30 wedi mynd. 3, 4, 5, 6, 7, come on! 40, bron yna. 5, 6, 7, 8, 9, 10, yeah! Hanner cant o neidio jack. Da iawn. Siwr chi'n teimlo? Pam iawn? Ardderchog. Cymorth ddŵr nawr te. Rhaid bod curiad y galon yn uchel iawn fyna. Mae hwnna'n gweithio'n calon ni, ynddo? A gweithio'n cycheren ni. Neith hwnna gadw ni ffit, gobeithio. Mi symud nesaf i'r lunges fel ffefryn. 20 o bob coes. Just rhoi deiliad i'r corff ddod i arfer gyda'r gwaith caled yna cyn bod ni'n symud ymlaen. Ni jyst gael yn hunan yn barod te yn y safleoedd ni i wneud lunge. Os ych chi awydd a chi wedi ffindio bod eich lunge chi wedi gwella yn ystod y cyfnod chi wedi bod yn yr ymarferion yma, symudwch. Symudwch chi, ewch am dro. Os chi eisiau fyddai'n aros yn static, jyst yn mwyn dangos sut ddylai'r corff edrych, a hefyd, fel chi'n gwybod, fi ddim yn hoffi lunges. O, reit te. 1 goes ymlaen, 1 goes yn ôl. Be fydd yn digwydd? Fydd y pengliniau yn plygu, ond y bwriad ydy i gadw yn cyrff ni mor syth â phosib. Chi yn gallu pwyso ymlaen ychydig, ond ddim fel hyn, a ddim yn ôl fyna, sgwrch yna. Ni'n trio mynd lan o lawr mewn llinell syth, gan gadw'n onglau ni, gan gadw'n cliniau ni, mewn rhes, gyda'r penglin, a penglin gyda'r pigwrn. Right? 20 o bob coes. Wy'n dechrau gyda'r goes dde, mae goes chwith tu ôl i fi. Dyna bod chi'n teimlo fe yn y cyhyr yma, a dop o'ch coes chi. A ni'n cadw yn cliniau ni, gwaelod y corff yn gwynebu ymlaen, ddim yn troi ymlaen. Na pan wy'n rhoi y nwylo fi fan hyn. Barod, lan â ni. Lan? Lawr â ni. Un diwrnod, fyddai'n gallu gwneud un o'r rhain gan siarad yn gall. Mae'n ddrwg dy fi. Bant â ni.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hanner ffordd, 11, 12, chi'n teimlo fa? 13, 14, 15, 16, cadwch popeth yn dyn, 17, 18, 19, 20, a'r dderchog. Chi'n barod i newid? Goes chwyth ymlaen, goes dde yn ôl. Yn union yr un peth a'r goes arall. O chi'n teimlo hwnna wedyn o'ch cefyr chi? Gobeithio bod dim poen ych chi'n eich penglin chi. Os oes poen eich penglin chi, newch y lunge yn fwy. Fe fo mwy o le. Ok. Reit. Cyd bwysedd, cyd bwysedd. Pynnu off te, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gwynebwch syth ymlaen, 8, 9, 10, 11, yn checio bod y benglina ddim yn mynd dros y droed na, 12, 13, 14, 15, brifo, 16, 17, 18, 19, 20. A dyna'r lunges wedi gorffen. Nawr, ni'n symud at y wal, i eistedd yn y wal, a ni'n mynd i fod yn eistedd am 45 eiliad, os ni'n gallu. Cofiwch, gnewch gymaint o rein a chi'n gallu ar ymarferion yma. Os ydych chi ddim wedi llwyddo i wneud y nifer wi wedi gosod, ewch trwyddo nhw to, ewch trwy'r ymarferion eto, adeiladwch lan at hwnna, a byddwch chi'n cyrraedd yr rifenna. Mi fyddwch chi'n cyrraedd yr rifenna. Byddwch corff chi'n cryfhau, byddwch cyhyrach chi'n cryfhau, a byddwch chi'n gallu gwneud y rhifenna ar ôl ymarfer. Nôl at y wal te. Cofiwch eto, ni'n edrych am yr ongl yna, bod bob dim mewn ongl. Okay? Ac ni'n tynnu cyhyrau yn canol ni fan fan hyn. Mae'n bwysig defnyddio cyhyrau yna. Byddwch chi'n teimlo fa ar eich coesau chi yn erbyn y wal, ond i ni'n anelu at fan hyn, at wraidd y corff ac at y coesau yma. Os chi eisiau rhoi her i'ch hunain, chi'n mynd yn is ar y wal, coesau allan to bach, ond cofiwch yr ongl ne, os gwelwch hynna, bod bob dim ar rad 90. Ie? Oce. At y wal te, yna gyfrif. Nawr chi, ffindiwch y lle cyfforddus chi. Bob dim yn erbyn y wal, y sgwyddau, y cefn yn cyffwrdd y wal. Tynnu'r cyhyrau yna mewn, sigfyn nhw mewn, lan ac yn ôl. Bottom ball at eich asgwrn cefn chi. Ni'n mynd i roed y breichiau ni mas eto, achos oedd yna'n gymaint o hwyl ddoe. Coni off. 45 eiliad nawr. Anadlwch. Meddyliwch am rhywbeth neis. Meddyliwch am beth yn mynd i gael ei ginio ar ôl chi orffen wneud hyn, neu swper, pryd bynnag chi'n neud hwn. Jyst yn checio. 20 eiliad wedi mynd. Ewch yn ddyfnach. Teimlwch yn eich bol chi, yn eich cor chi. Efe. 30 eiliad wedi mynd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, diolch lan yn araf. Mae'n hoes ein brifo ar ôl yr holl waith mathos yma. Okay. Cymerwch ddŵr. Tynwch eich ysgwyddau chi gyd nôl. Newch yn siŵr bod popeth yn iawn. Bod eich osgo chi'n iawn. Dim byd yn brifo. Lawr â ni i wneud sit-ups. 40 o'r pethau hyfryd yma heddiw. Gweld os ni'n gallu neud nhw. O'n i wedi meddwl ddoe, os ydych chi yn hoff o wneud sit-ups sydd fel arfer yn dod â chi o'r llawr yr holl ffordd lan, newch hwnna. Os oes rhywun o gwmpas gyda chi, gall ddal eich traed chi'n gallu helpu, neu roed eich traed chi o dan rhywbeth, newch hynny hefyd. Lan i chi. Ond i bawb arall, newn ni'r sit-ups arferol, just yn mynd i godi yn pen ac ysgwyddau off y llawr ac yn mynd i ymestyn am yn pengliniau ni.
chi eisiau her chi'n codi eich brich chi'n uwch, gan gofio bod chi'n gweithio'r cyhyrau yma. Ddim eisiau creu unrhyw los i'ch gyddfa chi na'ch cefnau chi. Ni'n trio cadw pellter rhwng yn gen ni a'n chest ni o hyd, sef tua maint pêl tennis, wedyn ni bod y tua seis na, i helpu gyda'r gwddwg na. A ni'n mynd yn ôl ar y llaw, ddim cweit nôl ar, a wedyn nôl ar. Reit te, llai siarad Maria, offa ni, 10 o'r ein. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 bron yna, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ni bron a chyrraedd 30, 30, 10 ar ôl, 10, 9, 8, newch nhw'n dda, 7, 6, 5, gweld os chi'n gallu estyn bach yn uwch, 4, 3, na ni, 2, jyst i orffen, 1. Da iawn. Da iawn. Rai gyfaddau, wi yn ffeindio'r ein yn anodd. Fi'n trial neud yn siŵr bod yng ngwddw i'n iawn, mwyn i ddim yn brifo fe. Ond mi yn gallu teimlo fa, ond mi'n trio canolbwyntio ar y pellter yna. Fi'n neud yn siŵr bod popeth yn iawn. O reit te, felly, dim ond 2 ymarfer bach sydd ar ôl. Lan â ni te yn araf bach. Lle bod ni'n cael pendro. Gobeithio bod chi gyd wedi cynnesu, dwi wedi. Ni'n cael bach o ddŵr. A ni'n mynd i gicio'n penolau ni. Ni'n mynd i wneud 100% o'r ein heddiw, 50. Cofiwch, mae hyn yn hollol dderbyniol, os hoffech chi'n neud hwnna. A ni'n mynd i wneud fel hyn. Iawn? Ydych chi gyd yn barod? O, reit. Bant â ni. Gadewch i ni gael sport gyda hyn, ia? Ni wedi cyrraedd diwrnod 5. Ar ddechrau. Ar eich marciau. Barod? Ewch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, go on! 28, 29, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Dwi'n ei wedi wneud. Un sydd ar ôl. 7 push-ups. A ni'n mynd i wneud 20 o'r ein i orffen. Achos ni'n gallu. Gobeithio. Newch eich gorau. Newch eich gorau. Newch eich gorau i wneud 20 ohonyn nhw yn gywir. Os chi'n teimlo bod eich techneg chi yn dechrau gwanhau, wedyn chi'n eich gallu mynd lawr eich pengliniau chi wedyn i wneud yn haws, neu dyna'ch rif chi am heddiw. Yna fe. Mae'n bwysig, mae'n well bod chi'n neud, bynnag chi'n neud ohonyn nhw yn gywir, na trio jyst yn nelu am y rif 20 a neud nhw'n sloppy. Okay. So gen i weld, sy'n ma pawb. Ond beth am ni drial yn gorau i wneud 20, fel ni'n gallu gorffen y 5 diwrnod yma wedyn. Okay. Felly, unwaith eto, fel fi wedi bod yn gweud yn ystod yr wythnos, ni ddim eisiau yn pen y lun ni allan, ni eisiau nhw'n dod tuag at y corff. Ddim siop fel la, ond siop mwy fel la, at y corff. O, mae'n anodd dangos fel la. A hefyd, wrth gwrs, mae'n hollol dderbyniol i chi wneud ar eich pengliniau. Ond os ydych chi ar eich pengliniau yn gwneud, fi eisiau gweld bod chi'n dod yn agos iawn at y ddaear. Okay. Fi ddim yn gwybod fi'n neud yn fyny. Da fi fynd o lan i fyna. Okay. Fy'n os chi'n dod ar eich pengliniau, chi'n neud i fyna. A wedyn, chi'n dod i fyna. Mor isel a phosib, gan gadw'r ysgwyddau yn lawr corff. Alright, lan a nôl. O gyda, cwri off te, chos mae'n siŵr pawb yn brysur ac eisiau gwneud pethau eraill, 20 o'r ein.
Lan â ni i safle yna, neu lawr ar eich pengliniau chi, checio'n osgo ni, neu'n siŵr bod popeth yn iawn, bod yn dwylo ni reit o dan yn ysgwyddo ni. Ok. Ar eich marciau. Barod? Ewch. 1, 2. Nadwch allan fel chi'n codi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mi ffynnu fo'n anodd. Mae Molly mynd lawr yn lle chest. 17, come on Maria. 18, push. 19, push. 20. Wi ddim yn siŵr sut oedd yn push-ups i'n edrych tua'r diwedd fyna. Nes i fynd o'n anodd, a ni yn mynd i fynd lawr y pengliniau, ni ma. Diolch mawr ia, diolch mawr ia. Gobeithio, aeth hwnna'n iawn i chi. O diw, mae jyst yn dangos yn dwi. Ok, wi'n mynd i aros ar y nistedd i ymestyn ar y diwedd. Beth cyntaf fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i rwlio sgwyddo fi nôl ar ôl hwnna. Nes i ffind hwnna'n anodd, ddylen ni fod wedi lawr y pengliniau, ddylen ni fod wedi dilyn cyngor fy hunan i orffen rhywun. Gobeithio oeddech chi gyd yn iawn. Reit, tra ni ma. Fi'n credu na ni stretch bach i'r cyhyrau cefn gyntaf ar ôl hwnna. Ni eistedd gyda'r coesau wedi croesi, neu o'n blaenau ni, beth bynnag sy'n fwy cyfforddus i chi. Fel unrhyw fwy o cyfforddus. Gyda'n sgwyddo ni nôl, cefna ni niwtral i gyd, ddim yn crymu mlaen, ddim yn pwyso nhw. A ni'n mynd i jyst roed yn dwylo ni, y llaw chwith ar ben y llaw dde, a ni jyst yn mynd i wthio i ffwrdd o'r corff. Gwthio. Pawb iawn. Nawr ni'n mynd i ymestyn un goes allan, y goes dde. Ni'n mynd i ddod ar goes chwith, tu fewn i'r goes. Ni'n mynd i ymlacio'r cyhyr gwaelod y goes, yn calf muscle ni, a ni'n mynd i drio just rhoi stretch bach i cyhyr cefn y goes, sef yr hamstring. A ni'n mynd i estyn at bysedd yn traed ni. Chi'n teimlo fe? Cefn y goes fyna. Just tensiwn bach ysgafn, dim byd caled. Then ni'n mynd i'r coesau. Ok. Just yn mynd i estyn, mae'n goes na. Ymlacio'r cyhyr yma. Cadw penglinau yn feddal. Fyddwch chi teimlo fa nawr. Yn y cyhyr, top goes na, cefn y coes. Ok. Ni'n arwydd yn cefn ni. So ni'n coesau ni at yn chest ni, a roed yn dwylo tu ôl. Fan hyn lle mae'n nwylo fi, ddim ar ben y penglin tu ôl. A ni'n mynd i dynnu pengliniau at yn chest ni. A ni'n ymestyn ar gwaelod cefn. A ni'n dal rein fel brydol rhwng 15 eiliad a 30 eiliad. Ok, tra ni'n lawr fan hyn, ni'n mynd i wneud stretch ar gyfer cyhyr y penol, y gluteals. So, ni'n mynd i groesi, ddechrau ni gyda y goes dde dros goes chwith, fel hyn. A ni'n mynd i roed yn dwylo ni trwy'r coesau. A ni'n mynd i dynnu, ni'n mynd i orfod nôl gyntaf, a ni'n mynd i dynnu. Ddim fforso fe, jyst tynnu'n ysgafn wedyn ar y goes yna. A byddwch chi'n teimlo y stretch fan hyn, yn y cychyn yma, cychyn mwy o'r penol. Mae'n bwysig bod eich traed chi wedi flexio, fel la. Ok? Mae'n pwyntio fel la. A tynnu'n ysgafn, a newch chi deimlo fach yn y cychyn yna. A na ni soft nawr. Jyst i chi gael gweld sut mae'n edrych. Ok. Yna.
Eto ni'n chwilio bod hwn mewn llinell. Ben glin, pigwn mewn llinell. A dyna bod chi'n teimlo fan nawr. Cyhyr pan o. Ok, mynd i orwedd yn bolio ni nawr. Mynd ni'n heti off. Ydych chi'n cael gweld fy ngwall Covid-19 hyfryd i. Achos dwi wedi methu cael torri gwall. Lawr eich boliau, pen ar y llaw chwith, tynnu'r goes dde at eich pen ôl. Cadwch y pengliniau'n agos. Unwaith eto, os chi'n cael trafferth gyda hyn, defnyddiwch unrhyw beth chi'n gallu eich helpu chi. Tywel, resistance band, trwser. A swap. Eich pen ar y llaw dde, a wedyn tynnu'r goes chwith at y pen ôl. A nawr ni'n mynd yn ôl i'n ystod ni. A dwi'n meddwl, newn ni un bach ar gyfer yr ysgwyddau, gan fod ni wedi bod mewn plank a dringo mynydd a push-ups heddiw. Newn ni groesi'r fraich chwith dros yn corff ni, jyst mewn llinell syth dros y corff. Jyst yn mynd i godi y llaw dde ar yn cyhyr ni, fan hyn. Ni ddim yn mynd i dynnu yr ysgwydd draw, ni jyst yn mynd i bwyso yn ysgafn ni erbyn yna. Nes bod chi'n teimlo stretch ysgafn fyna, fath o densiwn ysgafn, dim poen, dim crynu. A newid y llall nawr, fraich dde, croesi corff. Barod i godi, yn araf bach. Let's go heti. Yna ni orffen, fel ni wedi bod yn gorffen. Sefyll yn syth, ysgwyddo ni nôl, pengliniau ni soft, cyhyrau ni canol wedi tynnu mewn. Yna ni groesi fraich dde, mae'n mynd lan yn yr awyr, wedi croesi goes dde dros y goes chwith. Mae fraich dde yn pwyso draw, mae'n cyrff ni'n pwyso i'r chwith. Nes bod ni'n teimlo y stretch fan hyn, yn yn ochr dde ni a lawr y goes. Jyst i'r ochr fyna. A nawr ni newid. Mae'r fraich chwith yn codi yn yr awyr, mae'r goes chwith yn croesi dros y goes dde, a ni'n pwyso i'r dde. Am 15 eiliad o leiaf. Chi'n teimlo fe? A dyna ni. Dyna hwnna wedi gorffen. Llongyfarchiadau ar gwblhau y 5 diwrnod. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda fi. Pob bendith i chi gyd ac apusrwydd. Cymerwch ofal. Hwyl ar.